Sospan yn berwi ar y tân, babanod yn crio, plant yn sgrechen, mae fe'n sîn domestig bydde pobl dros y byd I gyd yn gallu nabod. Wrth gwrs, erbyn hyn, mae'r gan Sospan Fach wedi ffindo catref saff rhwng bwrdd cefnogwyr y Scarlett yn Llanelli, ond nid dyna diwedd y stori, na'r dechrau. Sefydlwyd Llanelli fel tre ddiwydiannol gyda dyfodiad cloddio am lo nôl mor bell ar unfed ganrif ar 15, ond yn y bedwaredd ganrif ar 15 y ffrwydrodd y dre go iawn. Stimlot mwy na sain strydoedd yma bellach yn arwydd o'r cynnydd hwn. Mae'r rhan fwyaf o'r adeiladau diwydiannol wedi mynd nawr o'r docia yma yn Llanelli. Chi'n gweld fflatiau newydd a mannau bach agored, ond mae yna un adeilad dal yn sefyll yn dal. Hyn bymp aws oedd hi, a nawr bwyty newydd yw hi, a'i enw, Sospan. Hanesydd ac awdur llyfrau am Llanelli yw John Edwards. Dechreuwyd Cerys Matthews yma yn 1890. Dyma bach cyn hynny, felly gan dyn o'r enw Alexander Rebi a ddath o Lloegr ac yn dechrau gwaith harn. Fian yr iole, mae ddath boi o'r enw Charles Neville o Birmingham. Fe ddechreuodd waith copor yma hefyd. A wedyn I ddath y gwaith tin neu'r gwaith halgam. Cyn o hir, oedd yna 10 o weithfeydd halgam yng nghanol dre Llanelli. Mwy nag unrhyw dre arall yn y byd. Dyna pam mae wedi cael ei enwi Tinopolis. Byddai cynnyrch tin a haearn yn cael ei allforio I 4 ban byd, mor bell ag Australia a De America, ac un o'r cynnyrch yma oedd Sospenni, a baswyd llysenw arall ar y dre, tref y Sospan. Felly pwy ysgrifennodd am Sospan Fach yn berwi ar y tân? Ymateb rhaid mynd i'r fan lle bydde miloedd o weithwyr y pylle a'r ffatrïoedd mynd ar ei gwyliau. Canolbarth Cymru. Wel o tua 1850 ymlaen, dyna pryd rath y reilffordd y GWR I Llanelli am y tro cynta. Cyn hyn oedd pobl braidd yn mynd o'i pensefi hunain. Ac un o'i ffefrynnau oedd mynd I Llanwrtyd, neu Llandrindod, oherwydd oedd y ddoi yn spa. O'n nhw moyn awyr iach, fel oedd y lle yma llawn mwg I gyd o un fath neu gilydd. A oedd y dŵr yn iachus, a nhw'n mynd I fed y dŵr. Mae'n meddwl bod e'n neud lot o ddeionydd I nhw. Mae'n debyg mai y Rhufeiniaid oedd wedi darganfod y ffynhonnau hyn gan rifoedd yn ôl wrth gwrs. Mae olion y ffynhonnau yn amlwg o hyd yn Llandrindod, ac I lawr yn y parc mae'r adeiladau lle bydde'r gweithwyr yn heidio I anadlu'r awyr iach ac I yfed y dŵr. Wi yma yn y pympaws nawr yn eistedd ar y bar gwreiddiol yma, marmwr solid yw e. Chi'n gallu gweld stains o'r dŵr, y minerals yn y dŵr. Achos dim jyst un fath o dŵr fan hyn chwaith, oedd dewis o dŵr sulfur neu seilain ac yn y blaen. Ac oedd pob fath o dŵr yma'n cael effaith ar y corff. A mae'n siŵr bydd rhaid chi fynd i'r tŷ bach. So yr adeilad yma wedi cael ei surroundod y tai bach. Ac os o'ch chi'n gyfoethog, digon gyfoethog, byddech chi'n cael menyw lleol I fynd I ciwio lan I chi, fel byddech chi'n gallu just mynd straight mewn i'r tŷ bach. Mae llun yma, a chi'n gallu gweld o'n nhw'n cymryd e'n rili o ddifri, achos mae'r dyn fyna'n edrych fel pharmacist yn y cot wen yma. Cwch chi fan hyn, poster yn dweud yn gwmws beth sydd yn bobo spring, the Roman sulfur spring, the magnesium spring, radium sulfur spring, mae'n siŵr taw dyma'r un radioactive. This water has been examined at the National Physical Laboratory and the report shows definite traces of radioactivity. A wedyn co ni fan hyn Calabit spring, dyma'r un oedd yn am ddim wedyn, ond y ffrocs gorgeous dy'r merched. A dyma'r Calibit, yn y Gymraeg, enw'r ffynnon yw'r ffynnon haearn, a dyna oedd y mineral content yn y dŵr yma, oedd e'n dda I bobl anemic. Ac o'n nhw'n gwybod yna pryd ni, mynd i alt am y bach. Jiw, mae'n hallt. Lawr y lôn o Llandrindod mae Llanwrtyd, sydd â llai o olion o diwydiad detox, ond yma mae gwreiddiau Sospan Fach. Ar ôl diwrnod o gerdded a yfed dŵr, byddai'r gweithwyr ar ei gwyliau yn ymgasglu am nosweithiau o adloniant a chanu.
Yn 1877 roedd mynyddog, neu Richard Davies o Faldwyn, wedi cyhoeddi llyfr Y Trydydd Cynnig, ac ynddo ddarn o'r enw Rheolau yr Aelwyd oedd yn cynnwys 4 llinell gyfarwydd. Pan fod Catherine Ann wedi brywio, a Dafydd y Gwas ddim yn iach, a'r babi yn nadu a chrio, a'r gas wedi crafu John bach. Ychwanegwyd citgan a ffenillion eraill i ffurfio can newydd oedd yn cael ei chanu yn neuaddau a thyfardau Llanwrtyd. Roedd Sospan fach wedi ei geni. Fel llawer o ganeuon gwerin, mae anghytuno ynglyn â phwy yn union ysgrifennodd y geiriau. Ar yr un llaw, mae pregethwr annibynnol D.M. Davies yn honni taw fe ysgrifennodd y geiriau yn 1895 yn y Ffynonnau Isa. Ac yn y gornel arall, Talog Williams oedd yn dweud mai fe ysgrifennodd y geiriau pan fydd yn aros yn Tŷ Britannia yma yn Llanwrtyd. Cyfrifydd o Dowlais oedd Talog Williams, gŵr as mlaen i fod yn fardd cadeiriol. Talog enillodd y ddadl am yna black glass yma ar ochr y Britannia House ar stryd fawr Llanwrtyd Wells yn darllen cafodd Sospan fach y gan werin enwog ei chyfansoddi yma gan ymwelwyr o drefi diwydiannol Gorllewin Cymru. Mae 5 pennill i gyd yn fersiwn Talog Williams a gyhoeddwyd yn y South Wales Daily News yn 1915, ond yn diddorol yn y gitgan does dim sôn am y sosban ar y llawr. Mae Sospan Talog yn aros ar y tân. Cariad y gan o Llanwrtyd tua'r de tuag at Lanelli gan weithwyr